Swadikap. Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukrit Tairat. Now today we will meet with a woman who is a wooden furniture maker, and she appreciates and loves wood so much that she collects them. No matter how old they are, she takes all the wood that we would normally throw away and transforms them into beautiful wooden masterpieces that last forever. So let's go now and meet her in English Magazine. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยากรู้ไหมว่าผมมายืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังนี้ทำไมครับต้องบอกว่าในบ้านหลังนี้นะครับเต็มไปด้วยของที่มีคุณค่านะครับโดยเฉพาะไม้เก่าครับอยากรู้ไหมครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างรวมถึงคนที่สะสมของเก่าเหล่านี้คือใครเขาสะสมไปทำไมต้องไปดูกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่กับเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วนะครับคุณเรนูเจ๊หวังนั่นเองครับขออนุญาตเรียกพี่หนูแล้วกันครับตอนเดินเข้ามาจะเจอป้ายหน้าบ้านนะครับที่เขียนว่าคนรักไม้ครับอยากทราบครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้ฮะก็พวกเราช่างนะคะครับและเราเองชอบไม้รักไม้อยากบอกตัวตนของคนที่ทำงานที่นี่ทั้งหมดเราก็เลยตั้งชื่อคนรักไม้รักษาอนุรักษ์อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของที่ร้านเราเลยฟังง่ายๆคือรักบางคนฟังทั่วไปเนาะก็แบบรักหวงแหนหรือเปล่าแต่พอดูความหมายแล้วก็เป็นรักษาเป็นในตัวซึ่งมีความหมาย2อย่างใช่ค่ะแต่ความหมายที่อยู่ในตัวหนังสือก็คือรักษานั่นเองใช่ค่ะนะครับอยากทราบครับว่าทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ20 ปีครับ20 ปีแล้วแสดงว่าต้องเกิดจากความรักจริงๆใช่นะฮะแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ครับจริงๆแล้วพี่รับราชการนะเขียนแผนที่จากภาพถ่ายทางอากาศอยู่ที่กรมชลประทานครับแต่มาหาตัวเองเจอว่าเราชอบงานไม้ก็เลยมาทำงานไม้แต่ทำเนี่ยตั้งใจไว้ว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยมันต้องได้รับการดูแลแล้วก็คนที่ไปใช้ต่อจะได้เก็บรักษาเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือซึ่งต่อไปมันจะไม่ดีแล้วจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือว่าเราสะสมเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ในบ้านทั่วไปก่อนตอนนั้นยังทำงานอยู่ไหมครับทำงานอยู่เก็บสะสมแล้วเหมือนผู้หญิงสาวสวยทำไมมีโต๊ะเครื่องแป้ง4 ชุดอย่างเงี้ยมันก็เลยมันเยอะไปแล้วตอนหลังก็เลยมาคิดว่าต้องแบ่งให้คนอื่นยังไงครับก็เอามาขายเราจะได้เก็บตัวอื่นต่อไปเราก็จะมีข้อแนะนำที่จะแนะนำว่าอันนี้จะใช้ยังไงหรืออะไรก็ตามหรือว่าคุณมาบอกว่าอยากจะใช้แบบนี้เราก็ให้ดูการใช้ไม้จริงมันทนนานและความสวยงามของลายไม้มันมีไม้เก่ามันมีเยอะเพราะฉะนั้นประโยชน์มันมีเยอะนะถ้าเราไม่ต้องคิดอะไรมากว่าจะอันนี้แหละที่เรามาทำตอนที่เดินเข้ามาครับผมเห็นเป็นแท่นตั้งอย่างสง่าเลยครับสิ่งนั้นเรียกว่าอะไรครับอันนั้นเขาเรียกมิมบัตเนี่ยคือธรรมาสที่ไว้เทศในสุเหร่าหรือมัสยิดเน้นเวลาที่มีงานวันศุกร์หรือว่ามีวันตรุษอิหม่ามเนี่ยเขาจะขึ้นไปเทศก็จะยืนเทศแล้วที่เห็นถัดไปก็จะเป็นที่นำละหมาดอิหม่ามก็พอเทศเสร็จปุ๊บก็จะลงไปที่เมียรอบเขาเรียกเมียรอบเพื่อจะนำคนในมัสยิดละหมาดเขาต้องตามอิหม่ามสองสิ่งนี้ก็คือมีคุณค่าทางศาสนาอิสลามใช่ตอนนี้เรายังมีช่างฝีมือมิมบัตเนี่ยถือว่าเราทำเพื่อจะไปไว้ในมัสยิดซึ่งคนมุสลิมก็ถือว่าเป็นบ้านของพระเจ้าก็ต้องสวยงามแข็งแรงเราก็คิดว่าเรายังมีช่างฝีมืออยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำอันเนี้ยเพื่อจะไปอยู่ตามมัสยิดต่างๆที่ต้องใช้งานเราก็เลยถ้าคุณเห็นไหมเน้นความสวยงามแข็งแรงเพราะเราต้องเอาไปไว้มัสยิดก็เลยลองมาทำอันนี้ดีกว่าทำไปด้วยกับเฟอร์นิเจอร์โบราณความแตกต่างในการสร้างนี่ต่างกันหรือเปล่าครับต้องไปเรียนรู้หลักการอะไรเขาไหมจริงๆแล้วเราเนี่ยเคยสร้างบ้านเรือนไทยบ้านปัญญาเนี่ยตู้หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยหลัก
ในการทำแม้แต่มิมบัสเนี่ยมันก็เหมือนโครงสร้างของบ้านเพราะว่ามันจะต้องมีไม้ตั้งไม้โยงเพื่อความแข็งแรงเราจะรู้เลยว่าจะเอาไม้ชิ้นนี้ไว้ตรงไหนเพื่อจะได้รับน้ำหนักความแข็งแรงแล้วในเรื่องของการตกแต่งครับลวดลายที่เราก็เขียนนะก็เขียนเองก็ออกแบบแต่พยายามที่จะให้มิมบัสและเบี้ยรอบแต่ละชิ้นเนี่ยลายให้แตกต่างกันแต่ละมัสยิดจะได้ไม่ซ้ำกันมันก็ปรับลายบ้างอะไรบ้างครับผมอยากทราบครับว่าพี่หนูได้อะไรจากการทำตรงนี้ครับอย่างหนึ่งคือได้เก็บรักษาอนุรักษ์เฟอร์นิเจอร์โบราณซึ่งที่เราบอกกันอยู่แล้วว่ามันมีข้อดีอะไรหลายอย่างในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์โบราณในบ้านหลังนี้มีของเต็มไปหมดเลยครับอยากทราบว่าระยะเวลาที่ทั้ง20 ปีของพี่หนูเนี่ยรวบรวมอะไรมาได้บ้างครับจริงๆเฟอร์นิเจอร์โบราณเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีความพิเศษในตัวของแต่ละชิ้นนะบางตัวก็มันเป็นกลไกซึ่งเป็นภูมิปัญญาของช่างสมัยก่อนซึ่งเราพอเรารู้ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกอันนี้แหมมันน่าจะเก็บรักษาเอาไว้ให้คนรุ่นหลังดูไม่ว่าจะเป็นเกะสตังหรือว่าประตูโบราณหน้าต่างโบราณหรือแม้แต่เก้าอี้ดูหนังโต๊ะที่เพิ่มขนาดได้โดยการซ่อนตัวที่เพิ่มเอาไว้ข้างในก็อยากจะบอกคนอื่นว่าประโยชน์หรือว่าความสวยงามของเฟอร์นิเจอร์โบราณเนี่ยมันไปใช้ต่อได้นะคุณเอาไปใช้นี่ก็ช่วยกันอนุรักษ์ฝีมืองานโบราณของไทยอันนี้สำคัญสะสมของมากขนาดนี้แน่นอนว่าจะต้องมีของรักของห่วงประเภทไหนครับนี่ก็คืองานตกแต่งร้านอาหารที่อังกฤษอันนี้เราออกแบบให้เป็นบ้านเรือนไทยฝาผนังบ้านเรือนไทยแล้วไปกรุในห้องร้านอาหารทั้งหมดแล้วก็มีงานฝีมือเช่นลายรดน้ำกระจกแกะลายอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้เอางานของไทยเนี่ยงานฝีมือไปเผยแพร่เพราะที่นั่นน่ะฝรั่งมาแล้วเหมือนพิพิธภัณฑ์ไทยนะทุกคนก็มาถ่ายรูปอันนี้ก็อีกงานหนึ่งนอกเหนือจากการตกแต่งบ้านของลูกค้าในบ้านเราแล้วก็แสดงว่าพี่เรนูเนี่ยรับตกแต่งภายในนอกสถานที่ด้วยได้ครับแล้วก็ที่ผลงานเด่นก็คือทางต่างประเทศที่ร้านอาหารที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมฮะใช่ค่ะใช่ก็ไปทำด้วยกันกี่ร้านครับ3 ร้านด้วยกันค่ะครับคือผมเคยเห็นส่งผ่านทางไลน์มาครับในเรื่องของคำกลอนเห็นพี่เรนูมีความสามารถในการแต่งกลอนที่ผมเห็นก็คือเรื่องของกลอนที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารต่างประเทศนี่แหละครับพออ่านไปปุ๊บเราก็รู้ถึงความหมายของเขาเรียกอะไรจิตวิญญาณหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะสอดแทรกส่งผ่านให้กับผู้อ่านอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากบอกสิ่งที่เรารู้ก็คือบอกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์โบราณทั้งหลายเนี่ยหรือว่าเป็นผลงานของร้านเราในแนวของการใช้ไม้ไปตกแต่งเราก็ถ้าเรามาบอกกันว่าธรรมดามันก็ไม่น่าสนใจและบังเอิญเราคิดว่าเราเป็นคนชอบแล้วเรามีความสุขกับการทำกลอนแต่งกลอนเราก็เลยอยากทำแล้วก็บอกคนอื่นด้วยอ่านเป็นกลอนก็น่าจะน่าสนใจกว่ามาบอกเล่ากันธรรมดาครับแต่พูดถึงเครื่องมือครับที่อยู่เคียงคู่ช่างไม้พี่เรนูคิดว่าเป็นเครื่องมืออะไรครับกบสายไม้ค่ะเพราะกบสายไม้เนี่ยเป็นเครื่องมืออันดับต้นที่เราจะต้องเตรียมงานไม้ทุกชิ้นที่มาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องเรียบและได้ขนาดเพราะฉะนั้นตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ยเขาใช้กบสายไม้ใสให้ได้ขนาดและให้เรียบอันนี้งานโบราณนะปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่กบสายไม้เราก็มาคิดว่าเรากบสายไม้เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักแล้วแต่มันเป็นการเริ่มต้นของช่างไม้เราก็เลยคิดจะเอามาปรับทำให้เป็นของใช้ใกล้ๆตัวของคนสมัยนี้พี่ก็เลยทำแบบที่วางโทรศัพท์มือถือทำเป็นรูปกบสายไม้เด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักอันนี้คือกบสายไม้ก็วางโทรศัพท์เพราะว่าอันนี้จะใกล้ตัวที่สุดแล้วเราก็ได้เผยแพร่ความประโยชน์ใช้สอยของเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์แรกๆที่นึกถึงเพราะว่าใกล้ตัวเราแล้วก็มีความหมายกับเราด้วยนั่นคือกบนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้คือรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้เลยแล้วควรค่าแก่การเข้ามาศึกษามากๆเลยครับมีเรื่องเล่าครับอยากให้พี่นูฝากถึงคนรุ่นหลังนะครับบอกต่อผู้ที่หรือว่าสืบทอดการอนุรักษ์เนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่ามองข้ามไม้ทุกชนิดที่เป็นไม้จริงเนี่ยเขามีอายุของเขามาแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
แล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยพอเห็นความสำคัญแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าเราเอามาใช้ต่อนั่นถือว่าเราเนี่ยได้เก็บรักษาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้หลายคนเนี่ยมองถึงความสำคัญหรือว่าประโยชน์ของการเอาเฟอร์นิเจอร์โบราณมาใช้ตรงนี้จะได้ช่วยกับอนุรักษ์งานเก่าคือจริงๆอ่ะที่ร้านเราใครจะรู้ไม่เป็นไรแต่เราอ่ะมีใจที่อยากจะเก็บรักษาช่วยพยุงให้มันอยู่ต่อไปอ่ะเท่าที่เราจะทำได้ครับวันนี้พี่นูผมได้มาที่บ้านคนรักไม้แห่งนี้ครับทำให้ผมรู้ว่าของสะสมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ของส่วนตัวเท่านั้นครับแต่ยังสืบทอดสู่คนรุ่นหลังให้ศึกษาเรียนรู้เรียกได้ว่าเป็นสมบัติของแผ่นดินเลยละครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่เรนูเจ๊วังอย่างมากครับที่ให้ความรู้กับผมในวันนี้ครับค่ะยินดีค่ะขอบคุณครับ Wow, now we all love wood, but no one appreciates it more than Kun Renu. It takes a lot of time and effort and hard work to transform these wooden garbage into beautiful wooden masterpieces that everyone can see for years to come. And now, up next for English Club, our guest has been on our show before many years ago, and today she is very successful in everything that she has done. Some of you might recognize her when you see her. So why don't we go to Tot now and meet her in English Club. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatam PM Saboon. Today I'm with a young lady who specializes in finance, and what's so special about her is that she is the founder of the Young Woman in Finance initiative with over 700 members worldwide. She was nominated Woman of Influence and managed over $500 million for a company at the age of only 23. So please welcome today's special guest, Kun Tip. Sawadee-kap. Sawadee-kap. So before we talk about your awards, could you please introduce yourself to our viewers? Sure. Sawadee-ka. Hi, my name is Tip Tamawisa Samboon. I graduated with Finance First Class Honours from University of Auckland, and I've worked in investment management and financial technology. Right, so the first question we're interested in is what got you into finance and investment? Sure. So my dad was a huge influence on me, and he saved a lot while I was young. So that allowed us to move overseas for a better education. And to me, that showed the importance of investing. And for me, I grew up in New Zealand and Thailand. So I was able to see the differences in how people lived in both countries. I thought it was a very interesting contrast, and that got me to think in terms of the importance of investing and saving as well. And also, I think taking a step further, for me, finance isn't really about making money. It's about understanding sort of the mechanisms, the economic mechanisms of how the world work and how we can efficiently allocate resources to add value to society as well. That's really interesting because most people think that finance and investment is all about making money. How did finance and investment make you understand the world better? Well, economics is very important as well. There are different mechanisms such as interest rates and monetary policy, fiscal policy. All of these things help us understand how businesses run, how countries are governed, and all of these things connect to each other. So it's not just about, banking and money, making money, but it's all about, how to actually run in society. So how people operate, how business operate, and how society works as well. Exactly. Right, so it must be such an interesting topic for you. Yes, definitely. I've always loved economics and finance ever since I was quite young as well. Right. Yes. So talking about your initiative now, Young Woman in Finance initiative, could you please talk about this because you are the founder of this initiative? Yes, so I guess it started off when I was starting to work at the investment management company, and I found that I was most of the time the only female in the boardroom, and for me that was quite lonely as well. I felt a bit out of place, and starting that initiative was kind of a selfish move where I wanted to actually just make more female friends in the industry. I wanted females to band together and come and talk about problems that we had, all these things that sometimes guys just don't understand. And so it started off very small. I just went to an event and told a couple of girls that were hosting a small get-together, would they want to come? And from that small sort of event that I started, it grew from 30 people to 90 people to 300 people. It just kept growing because there was such a big demand for
young women to help each other. And so the bigger mission of Young Women in Finance is to create a collaborative environment over competition. So collaboration over competition, that mentality is very important. And that also will strengthen the pipeline of female leaders and also promote diversity in governance and leadership. So that is our underlying mission. Yes. What is it that guys may not understand in finance that makes it sometimes hard to blend in with them or talk to them? Okay, well, imagine this. You are a young woman, you're about to go into your first meeting in a boardroom, and you walk in, there is all guys, a lot older than you, mostly white guys as well, and you walk in and they assume that you're the secretary. And you're there just as important as them. You know, you kind of feel like, oh, I'm a bit out of place, and someone might make a comment, and you feel kind of, it makes you doubt yourself, and it makes you want to keep proving yourself. And sometimes that can be a great drive, but at the same time, it can really sort of, you know, it can be kind of disheartening as well. And so I think it's important to address these issues, and if young women want to be role models for other young women in the future, we have to band together and help each other sort of talk about it and say it's okay. And at the same time, by promoting this collaboration and having more female leaders in the industry, you'll go into a boardroom where there actually are 50-50 women and men, and that would be the normal. So it's basically about promoting more women to get into this industry, right? Yes, as well. I mean, finance is traditionally a very male-dominated industry, and it's quite hard to kind of like break through and fit in. And you know that as a young person, whether you're a boy or a girl, you have that sort of feeling of, I want to fit in, I want to feel like I belong. But then when you see that there are so many different people, that people are very different to you, sometimes you feel out of place. Footsteps. So for example, last year, women-run hedge funds return twice as much as men-run hedge funds. And so that to me says that, hey, there must be something special here, and the women that actually truly really want it and make it, they're very smart people. And so I just want to tell all the girls out there that think sometimes you know, I'm not ready, or, you know, it's very male dominating, it's very scary, that it's not. And a lot of girls are out there pioneering, you know, these roles for other women as well. And I think it's just something to be excited about, to help each other out, and to join these initiatives so that we can support each other. And what you said just then is really interesting, because most people try to blend in and mix in by saying, oh yeah, all the time. But sometimes it's really good to have a substitute as well, and to think in a way of a woman to complement those people, because sometimes, like you said, male all think the same thing, but women can really add value to what they think or grow on to that. Yes. So that should be really interesting. And now, talking about investment, because obviously for you, it's a really important subject. You not only grew up around people who invest like your father, but you do investment yourself. Why should people invest, and how can they invest? The reason people should invest is we need to think about the future. If we spend a lot of money now, we're unsure of what the future may bring. What if you stop working one day and you need that sort of financial aid? For me, investment has been important because it's a source of financial independence. I don't want to be relying on, you know, my parents or getting married to rely on my husband. I want to be financially independent, and I think a lot of people, whether they are men or women, should think about how they can work and grow their wealth. So not just work hard every day and then spend your money and then work hard every day again as a cycle, but think about, how can I save maybe 10%, 20% of your income, lock it away, put it in savings, invest in the equities market or term deposits, things like that. And then, you know, just be smart about your money. Like, it's okay to spoil yourself once in a while, to splurge on your birthday or on special occasions. But if you're working very hard and you're spending money on
frivolous things such as expensive handbags and things like this all the time, then it's going to be very hard for you to stop working or retire. And you have to think about your future self. Feel sorry for your future self to have to keep working that hard to always buy these things that you tend to throw in the back of your closet, you don't remember it, and things like that. So feel sorry for your future self. That's my advice. So great, and no wonder you won this award, which is the nominated Woman of Influence award, because hearing your influence right now is really great about saving, investing, thinking about long term. Can you talk about this award? How did you get into it? How were you nominated? How did you feel? Okay, well, actually, my bosses nominated me, which was a great honor. I felt very special because they had to write sort of, why she should be nominated and things like that. And when I was nominated, I felt very happy. But at the same time, it's also a humbling experience as well. I don't think that award defined me in any way. It was a nice recognition to have. But for me, I think being able to have this platform to be able to spread the wider message, that was the true value of the award. To be able to say, thank you for having me on this show, and now I can talk about things that will benefit other people. I think that's what the award is all about. Right, so congratulations, by the way. Oh, thank you. So just before we go, because we're almost out of time, for all the people watching, can you give them some motivation to invest in themselves? How can they invest in themselves and make they feel not only better right now, but better in the long term as well? Please go ahead. Okay. Well, my parting motivation would be learn to invest in yourself, for yourself, in order to give yourself the freedom to add value to society in your own terms. Okay, thank you very much. ขอบคุณมากๆครับ Thank you for being on our TV program and sharing with us all the great knowledge about finance and how women can play a very important role and a huge role in finance as well. It's not just male dominated anymore, and it's not just one particular career where it's all belongs to male. You can be a female and be in that industry as well, as long as you know what you're doing and as long as you push for it and follow your dreams. So we're out of time. We'll see you next time. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ And there you have it. It is none other than Nong Tip. You know, Nong Tip used to be my co-host on this show, and I had a lot of fun working with her, and I wish her all the best of luck in the future. Lots of success. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today.สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสีตาค่ะ กิฟจิตตสุพังค์ค่ะ พี่ปุ๋ยค่ะ ค่ะ กิฟมีเรื่องรบกวนค่ะ พี่ปุ๋ยช่วยดูจดหมายฉบับนี้ให้หน่อยสิคะ จดหมายฉบับนี้ทำไมคะ กิฟแปลคำท้ายๆไม่ได้อะค่ะ ที่วงกลมไว้เนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ อ๋อ keep on good terms นั่นแหละค่ะ แปลว่า stay friendly ค่ะ ก็คือยังคงรักษามิตรภาพไว้ ค่ะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันเหมือนกับ keep in touch ไหมคะ เหมือนกันเดะเลยค่ะ ความหมายเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ แต่จริงๆอะ keep in touch เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำนะคะ ค่ะ คือ keep in touch stay in touch be in touch และก็ get in touch ค่ะ โหมีตัวอย่างไหมคะ ตัวอย่างล่ะคะเอาอย่างนี้ก่อน พี่อุ๋ยต้องเล่ากันว่า 3 คำแรกเนี่ยลักษณะเหมือนกัน ยกเว้นคำว่า get in touch ค่ะ ค่ะ เอาตัวอย่างเลยนะคะ ค่ะ I still keep in touch with someone who works there I still keep in touch with someone who works there ก็คือฉันเนี่ยยังติดต่อกับคนที่ทำงานที่นั่นอยู่นะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะแปลว่าติดต่อสื่อสารกันตลอดนะอย่าห่างหายไป อ๋อ ส่วนคำว่า get in touch เนี่ยนะคะ ค่ะ มีความหมายต่างกันไปเล็กน้อยค่ะ ค่ะ get in touch คือเราจะเริ่มติดต่อกับใคร เช่น get in touch when you alive get in touch when you arrive ก็คือติดต่อนะ ติดต่อฉันมาเมื่อเธอมาถึง ใช่ค่ะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ดีมากเลยค่ะ ที่กิฟยัง keep on good terms กับพี่ปุ๋ยอยู่ keep on good terms อย่างน้องกิฟไม่ได้เรียก keep on good terms ไม่ได้เรียก keep in touch ไม่ได้เรียก get in touch เลยค่ะ แล้ว น้องกิฟเรียกสิงค่ะ อุ๊ย คือสิงตลอดเวลาเลยค่ะน้องกิฟ
ค่ะเราไปทานข้าวกันหรืออะไรดีไหมคะ ไปกันอีกแล้วเหรอคะน้อง ค่ะ กิฟเรา ค่ะ แยกกันบ้างดีไหมคะ อ๋อ คุณผู้ชมคะปุ๋ยคิดว่าน้องกิฟอาจจะต้องมีเวลาส่วนตัวบ้างค่ะ วันนี้ปุ๋ยกับกิฟขอลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับ English Corner กันใหม่คราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, we hope you enjoyed our show today, but unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you would like to give us, please send it to the address on the screen. I'm your host, Bukrit Tairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ